Norok salisata romoi social media o kaisa fake video viral wngtongmada norok nukha. Azerbaijan Airlines ni Kazakhstan o plane hatcha wngthani chini Tripura ni khoroksa air hostess thwkya hinui tabuk je social media o je fake video viral wngtongmani amoni mangpili rok to norok jotono nukha. Kintu kaisa kubui patimung bo chwng nukha. UAE ni kaisa plane hatcha wngthani chini India ni khoroksa chwla thwkya hinui chwng kaisa news rogo bo nukha. Norok omo saide man. Jodi no norok saimaya hangkhai norok ani o video o norok amoni tui saimanano. Omo kaisa kubui no thangnai 26 December 2024 ni salmario kaisa light plane hatchao 26 bochor umor ni chini India ni origin Sulaiman Al Mijaz mungui khoroksa chwla ni langma chokha tei bini logi o tei khoroknwi ni langma chokha hinui chwng kaisa koktwma ni bisingtwi saimankha. Bo wngkha khoroksa doctor tei bo wngkha Indian origin mane bo bini bongsodor mane India ni ta haifano bo achakya tei bo torkha lokhai UAE o no. Haifano bo India ni origin ba India ni bongsodor wngthani o UAE ni light plane hatcha wngthini bono thwkya hinui tabuk chini India ni news channel logo koktun tisagui tongkha. Tai norok nugui mankha na o video ni screen o je thwngnai 26 bochor umor ni chini India ni origin Sulaiman Al Mijaz ni video mangpili. भारतीय मूल के डॉक्टर सुलेमान अल माजिद की पैदाइश यूएई में हुई थी और उनकी परवरिश भी वहीं हुई। उनके पिता माजिद मुकर्रम ने कहा, प्लेन उड़ान भरने के कुछ ही देर बाद करीब दोपहर 2 बजे क्रैश हो गया। जनरल सिविल एविएशन अथॉरिटी ने इस प्लेन क्रैश की पुष्टि की है। साथ ही उन्होंने कहा कि हादसा कैसे हुआ, विमान में क्या खराबी आई, इस बात की जांच चल रही है। दुबई मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक विमान जजीरा एविएशन क्लब का हिस्सा था। डॉक्टर सुलेमान ने एक व्यू ट्रिप के लिए लाइट एयरक्राफ्ट रेंट पर लिया था और साइट सीइंग के लिए उन्होंने विमान में उड़ान भरी थी। हिनकाय तेनरो नुखाना o video o je news tui saklaijagmani je India ni origin khoroksa thwkya hinui UAE ni light plane hatchao. Hingkai norok saimankha nala bobo kubui bobo fake saimankha Sulaiman ni logi je khorokni thwnai borok wngkha khoroksa chwla khoroksa bwrwi je chwla thwnai wngkha bo wngkha pilot tei khoroksa hingkai bwrwi thwkya hinui chwng saimanmani news rogo nukha. Hingkai jodi no norok ani video ni matantui kuno kaisa information rok mankha kai norok ani channel o chajokha kai like subscribe share khai di bwtui hai tebo kwtal kwtal video rok manani bagwi.